Powiedziałam, że nie będę taka seniorka, siedziała jak pelargonia w oknie. Pokażę, że można żyć inaczej. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go! Jeżeli człowiekowi czegoś brak w życiu, to na pewno brak mu czułości, ale czułość taką, którą już nie można mieć. Papa, kochani. Papa. I wtedy mi się starość przypomina, o której zapominam, jak gram. Ja do wnuków nie mam żadnych jakichś takich pretensji. Nie, absolutnie. Ale to nie są takie telefony co miesiąc, to jest jak raz na pół roku, prawda? Poczta głosowa. Zostaw wiadomość. Jesteś bardzo agresywny, wewnętrznie spięty, pierdolnięty i koniec. Bo niunia, munia, dziunia, ślasruna. Ja nienawidzę patrzeć na ludzi starych. Od starości się nie ucieknie, proszę panią, tylko my możemy pokazać starość pięknie. Go now!